киназего салам. Нилъер киназего гӀаммаб кӀудияб ватӀан ккола Дагъистан. Дагъистаналда руго гӀемерал батӀи-батӀиял миллатал. Гьезда гьоркьоса бищун кӀудияб миллат ккола магӀарулазул. МагӀарулавлъун живго рикӀкӀунев чиясда лъазе ккола магӀарул мацӀ, миллаталъул тарих ва маданият. Дир инсуца абула, кӀудияб ватӀан лъазе кканани, цин гьитӀинаб ватӀан лъазе кколилан. Щиб жоха ккола гьитӀинаб ватӀан? Гьеб ккола нилъер умумузул росу-ракь, тухум-кьибил, гӀадат-гӀамал ва гьеб гуреб цойгидаб нилъер щивасда лъазе кколин абураб жо. Гьеб кинабго лъалесда тӀолго магӀарулавлъиги щиб жоян лъала. Цойги инсуца абула, гьаб тӀогъролги, гьаб хонжолги магӀарулаз цӀакъ къимат гьабизе кколилан абун. Гьазул къимат гьабизе лъалеб ригьалде вахарав гьазул ирсилавлъун дун вахъине вугин абун. Гьелде щвезе нахъе лъун телелха. Дун ккола Хасавюрт шагьаралъул 13-абилеб школалъул 6-абилеб «Б» классалъул цӀалдохъан ГӀабдулхӀалимов Зубайир. Дир инсуе цӀар ккола МухӀаммад. Гьев вуго магӀарулазул «Вацлъи» жамгӀияталъул нух малъулев. Дир кӀудияв эмен вукӀана Зубайир. Гьев кколаан Гьарадерихъ Гьоркьихъеб школалъул завуч, гӀемер батӀияб махщел кодоб бугев квер-меседилав чи. Гьесул эмен вукӀана ГӀабдулхӀалим абун, гьевги гӀадатияв магӀарул узденчи, бусурбанаб къагӀидаялъ гӀадамал сах гьарулев тӀабиб. Гьесул эмен вукӀана ХӀусен-хӀажи абун лъикӀав гӀалимчи. Гьесул эмен кколаан Чаландар-хӀажияв абун, Шамил имамасул гьобол. Жинда тӀад гьев рещтӀун вукӀарав чи, гьесулги инсуе цӀар буго ГӀалимирза. Росдаде гьабулеб гьужум нахъ чӀвалаго рагъда хванин буго гьесул бицен. Гьал киналго тӀадехун рехсарал дир умумул ккола Гьарадерихъ гӀадамал. Гьарадерихъ росу ккола жиб бижаралдаса Хундерил росабазда гьоркьобе унеб букӀараб росу. Гьеб буго гӀадатияб никсияб магӀарул росу. РакӀалде ккола гьаб росдал бицунаго, гӀенеккаразда кӀвелин цебе чӀезабизе тӀолго магӀарул росабазул тарих ва рукӀа-рахъин. Гьарадерихъ росдал тарих жеги гӀемер лъазабун гьечӀо. БатӀи-батӀиял руго росу, Бижиналъухъ хӀакъалъулъ биценалги. Гьезда гьоркьоса бищун хӀакъикъияблъун тезе бегьулеб бицен буго гьадинаб. ТӀоцебе нижер росу лъабго вацас ккунин абула. Гьелги цояв вехь, цояв векьарухъан, цояв чанахъан рукӀун руго. Вехьас тӀаса бищун буго боцӀи хьихьизе санагӀатаб гӀатӀида мегӀер гӀалахъ бугеб жакъасеб тӀаса Гьарадерихъ. КӀиабилев векьарухъанас бищун буго бегӀенал ритӀалида ругел хурзал, гӀемерал бакьулъ Гьарадерихъ. Лъабабилев вацас бищун буго рохьолда аскӀоб бугеб чан гьабизе санагӀатаб гъоркьа Гьарадерихъ. Гьез чӀел гьабизе тӀаса рищарал бакӀазде лъабго росу бижун буго. Жакъаги лъабабго росдал гӀадамазул магӀишаталъул кӀудияб бакӀ ккола гьеб лъабазго тӀаса бищараб рукӀа-рахъиналъ. Росдал тарихалъул бачӀин гӀасрабазул гъварилъуде унеб букӀиналъе нугӀлъи гьабулеб гьенир ратарал хабал-заманабазда ва гьезда гьарурал хъвай-хъваязги. Гьениб батаралъул бищунго нексеб ккола 1539-абилеб соналъ гьабураб. Гьединго росда аскӀоб бугеб ТӀохь мегӀералда тӀад тарихалъул гӀалимзабазда ратана нексиял чӀвадабазул кьучӀал. гьезул тарихги гӀага-шагарго бронзаялъул гӀасруялда бухьин абун буго гьез. Гьединго умумуз бицен буго, бищунго некӀсияздасан цояб лъун кколеб ЧӀикӀаб росу кколезул щуабилев чи, Гьарадерихъа Жан-Мирза абулев чи вукӀанилан, ЧӀикӀаб росу ГЭСалъул хӀорда гьоркье инегӀан гьениб букӀанила абула тӀубараб авал, гьарадерихъазул авалиян абун. ТӀолабго Дагъистаналъе захӀматаб 19-абилеб гӀасруялъги кӀудияб лъалкӀ тана росдал тарихалда. Кавказалъул рагъул заманалда имам Шамил муридзабигун рещтӀана ТӀохмугӀарде. Бицен буго, гьениб лъим гьечӀоялъ рехун тун гьарурал щулалъиялгун ана Шамил АхӀул гохӀдеян. Гьарадерихъал кидаго рукӀана динияб агьлулъун, исламалъул нух щулаго ккурал гӀадамал. Росдал цӀар борхатго ккун рагъана гьел имамасда цадахъ. Тарихалъ нахъе цӀунун ратана нижее цо-цо гьезул цӀарал, имамасул божарал бахӀарчиял рагъухъабилъун рукӀана гьел: Оцав, НургӀали, МуртазгӀали, Лабазан, МухӀу, ГӀусман, Ису ва гьединго руччаби Чакар ва Аймесей. Гьел киназулго хӀакъикъат гӀатӀидго бицине гьаниб заман гӀеларо. 1941-абилеб, 45-абилеб соназул КӀудияб ВатӀанияб рагъдеги нижер гьитӀинаб росулъа ана 70 гӀолохъанчи. Гьезда гьоркье 42 чияс ВатӀанлъе гӀоло рухӀ кьуна. Гьединго Гьарадерил гӀолохъабазда гӀахьаллъи гьабуна Венгриялда ва Афганистаналда ккарал рагъазулъги. 1999-абилеб соналъ Дагъистаналде тӀаде кӀанцӀарал къачагъазул гьужум нахъе чӀвазеги рахъана росдал гӀадамал. Росдал тарихалъул бицунаго абичӀого гӀоларо араб гӀасруялъул 20-абилеб саназ Арадерихъ дибирлъун вукӀана машгьурав гӀалим, Дагъистаналъул халкъияв поэт ЦӀадаса ХӀамзат. Гьесул вас, тӀолабго дуниялда Дагъистан машгьур гьавурав хъвадарухъан Расул ХӀамзатов гьавуна Гьарадерихъ росулъ. РукӀана росдал тарихалда пашманал къоялги, рагъдаса руссинчӀел бахӀарзабазул чӀегӀерал кагъталги. Цоцаналде кӀоченги гьелдаго цадахъ рохалил къоялги. Замана хисула, сонал сверула, амма кидаго хиси гьечӀелъул руго чӀухӀун росдаде тӀаде балагьараб ТӀохмегӀерги бацӀцӀадаб мугӀрул гьаваги. Исламалъул нухги, умумузул гӀадаллъиги, яхӀ-намус борхатго ккурал дир росоял гьарадерихъал. РакӀалда ккола, нужеца гӀайиб гьабиларин гьаб ВатӀан лъазабиялъул презентациялда дица тӀолго магӀаруллъиялъул бицинчӀого, дирго росдал ва тухум-кьибилалъул бицунин абун. Щайгурелъул гӀатӀидго босани, гьаб росдалдаги цогидал магӀарул росабазул къисмат ва рукӀарал хъин гӀемерго рилълъараб бугин тола дица. Дунги нужер цӀалдохъан Гьарадерихъа Зубайир, баркала гӀин тӀамуралъухъ. Дирго гӀелбащадаздехунги абизе бокьун буго цо кӀиго рагӀи. Нужецаги лъазе гьабе нужерго тухум-кьибил ва росу-ракьалъул хӀакъикъат. Цинги нилъеца гьаб цоцазе бицина, гьелдалъун нилъер нилъер бигьалъила нилъерго кӀудияб ВатӀан Дагъистан ва магӀарулъи лъазабизе. Дида гьедин ккола, лъаларо, мекъи ватизе бегьула.